chłopskie żykanie. Mój ty Bożyczku roztomiły, każdy dzień pendaluje do roboty i zdzierża tam całkiem 8 godzin, na Łączowskiej moja starą siedzi se ze życiem doma. Chciałbym, co by ona miarkowała, wiele ją muszę ścierpieć. Tuż tyż proszę cię, Pumbuczku, dej zwolę, co by jej ciało stało się chociaż na jeden dnioszek moim. Amen. Pumbuczek we swojej nieskończonej mądrości spełnił prośbę tego istnego. Dzień nie skorzył o rozwidnioku, czucił ci się on jako baba. Wstał, sztreknął się, wartko narychtował śniadanie dla swojej drugiej połowy i dla dziecek. Odkludził je nie skorzył autokiem do szule. Poszedł nazad do domu, zrobił pranie, zatem poszedł do banku, za bólu popłacił wszystkie rachunki, wartko ty ze banku poszedł na tor i na ostatku wrócił się nazad do domu. Wypucował se koflik kotowi i wyszpluchtał psa. Była już jedna, tuż tyż spiechał się wartko, co by pościelić przy kole, powiesić na górze pranie, pośmiatać kurze, pozamiatać i wyczyć dyliny, odebrał dziecka ze szuli, narychtował im mleko i keksy i dał pozór, co by odrobili domowe zadanie. Zatem pobiglował, co było do biglowania i ku temu mało wiele kukał zadzierał na telewizję. O 4:30 narychtował jodło dla całej familii. Po wieczerzy skludził wszystko we kuchni, nasztalował szpil, maszyna, znaczy się zmywarka, wyszpluchtał dziecka i pokładł je do prykoli. O 9:00 na odwieczerz był ci już naisto festelnie usiotany, ale te jego domowe obowiązki jeszcze nie mieli fajrantu. Kiedy poszedł do swojego prykola, musiał się jeszcze dupnąć ze swoją starym, niżby zdążył jako zaprotestować. Na drugi dzień z rańca, kiedy się ocucił, uklęknął kole swojego prykola i ze srogą jankornością napoczął żykać. Pumbuczku, nie miarkuja, co chce posztelował, jak wczoraj żykał do cia. Jak Josi ale ochybił, zowiszczą z mojej starej, że ona mogę być całki dzień doma. Westelnie cię proszę, jeśli mógłbyś to wszystko jakoś odmotlać i genau przywrócić tak, jak było z korzy. Pumbuczek bez swojej nieskończonej mądrości odrzekł: mój synu, widzę, że czegoś się naumiałeś i festelnie naisto rodbik ci to wszystko zwekslował nazad, tak jak było przodzi. Ale musisz teraz jeszcze doczekać całkie 9 miesięcy. Wczoraj żeś zaciążył, nagoniłeś. Opie, pozdrowią cię i winszuję ci zdrowiu. Eugen z Pnioków.